tei phai phainai jati khe o hasteni kono man hono raja se khe phainai jati khe. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! I want justice! I want justice! Tipra hasteni man nangwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! I want justice! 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 Yapri baksa khe logi rwlai hwnwi nai, tei norokno logi rwdi hwnwi nai ahban khlaino. O kisisa kok samani, oro mwthangkha jotono hambai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bangladeshi go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Illegal immigrant go back! Go back! Go back! Illegal immigrant go back! Go back! Go back! বাংলাদেশিকে push back করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। বাংলাদেশিকে push back করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। বাংলাদেশিকে push back করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম। চলবে, চলবে। নইলে আন্দোলন। চলবে, চলবে। নইলে বিক্ষোভ। চলবে, চলবে। নইলে বিক্ষোভ। চলবে, চলবে। Phainai jati phainai no hasteni jati jati khe man hornai. Bangladeshi go back! Bangladeshi khe phainai jati jati hasteni man hor. Chwng Kila RD block ni bisingtwi deputation rwnai massive. Chini o massive rally o phai sok phai MLA borom gwnang Biswajit Koloi, chini borom teibo phai sok phaijak chini MDC Uma Shankar Debbarma, chini Ganesh Debbarma MDC, teibo chini block president, TWF ni block president, YTF ni block president, joto phai sok phaijak chini YTF warriors, TWF warriors sok. Chini naharmung kaisa no je illegal immigrant no chwng Government of India je direction rwmani, je instruction rwmani, daiti daiti khe borokno siniwi detect, deport, delete ma khainai, omono chini dabi. Teibo chini dui number dabi tongo, Tiprasa Accord ek bosor lai thang pai ha, kintu tabok bo implement khaijaya wngwi tongo. Bono bo chwng jephano daiti daiti implement khainani wngthung hwnwi chini tini o memorandum no chwng submit khainai. Chwng jotono sai mano chini Tripura o illegal immigrant tabokni simi ya o somoi sa kwbangma chwng kwdwkma bosorwino bono twi illegal immigrant ma rwkhlainai, bidesi bitaron ma khainai hi andolon khaimani bo tabokni simi ya hai se 1967 ni simi suru khaiwi tabok swk jora continue choliwi tongkho. Chwng omo cholerwi ma thangnai. Tani khe chwng chini ha o thangmani bagwi kaham khe chini economically develop wngnani hinkhe chwng borokno ma rwkhlainai. Jehetu tabok Government of India Home Ministry ni hoite declare khaikha je borokno ma rwkhlainai hwnwi. Kintu chini Tripura o tabok phano bono initiative nawi je bad baki Maharashtra hai, Rajasthan hai, Gujarat hai, nini onyanyo jaga o, onyanyo state o jebabe rwkhlainani bagwi armed forces rokno use khaiwi je borok samung khai tongo, action nawi tongo, kintu chini Tripura o tabuk bo najaya wngwi tongmani bagwino chwng chini Tripura ha o Tipra Motha chini Bubagrani netrite chwng omorokno daiti daiti identify khaidi tei borokno deport khaidi hwnwi no chwng jaga jaga o rally khaiwi tongo. Omo hai khe chwng chini Tipra Mothani bisingtwi, Maharajani bisingtwi chwng joto jaga o no chwng program schedule khaijaknai, joto chini MLA, joto chini MDC, joto chini leaders rok thanglaiwi chwng thung jaga o no chwng omo hai khe rally khailainai. Ang koinani muchungo amchaini lukurokno bo haino chwng omono buchilaini nangnai, silainani nangnai, chwng twmani bagwi phatar hasteni phainai illegal babe, kuno document kwrwi, kuno kagoj kwrwi borok phaiwi chini ha o tong phaikha mane chini chajaknai, nungjaknai, chini joto sujug subida borokni mangno mai thang painai. Tabuk chwng nugwi tongo borok oro chini Tripura haste o phaikha hinkhe ration card facility mano, Aadhaar card facility mano, nini kwbangma document borok Bangladesh o tongtwtwi no arrange wngwi oro phaio. Wngkha hinkhe sasok dol o borok gwdal kha hinkhe borokni PMAY nok swkang manai, borok rega swkang ma tangnai, omo hai khe government ni kwbangma scheme tongmani rok borok mangno book khainai tei. Hinkhe chini Tiprasa hinkhe mungsa omo hai o sujuk maya wngwi tongo. Hani bagwino chwng chini Bubagra ni netritwe Tipra Motha chwng omono je Government of India instruction rwmani, Ministry of Home Affairs jebabe direction tei instruction rwmani no daiti daiti khe borokno detect ma khainai, deport ma khainai hwnwi no chwng tini o rally khailio. Hambai jotono. Kaisa swngmung sir ni thani.